Itan ti ina lunglet kho har chu ka twar thia malta ka nun man ero nom ka ti bik mi alo e mo ngai lo chi ka tum hian ka ngai swal chia ire awang wang hian ka nun hi arok ngoi ngoya itel lo ka mal chia ka re chuak thar le thin ka mo hil ka than har te hian ka bula lo um ve tura ka ngai thin chia ma se email mo tura si lo shil hai takina ka mit ki ching le thin som lo mit tuin ka ngai sia che aron ti chia le swal thin ke hian ka pang tu tak che ka thin rim khum ngam ka du le ka mo ka shil ngam nai ni a i mo asam takin nang chuan ka min tui ko chuak theya min ti lim le dan po thia me me ma mangai na ka she thia me mo ka lo ti thina ma se mangai tu ni chu ka thia ma min mangai e mem tu ne na changa mangai na dun san da ne ro ka thiam lo ni ti ro ka pang changa ka thik thu chia ka ti pol tu ke hian ka mang lu tu bang che hian ka thik thu chia chan che ka lo lo ta chian po kom the lo win ka lo hau lu tu mek chia ka ti pol ilim ka nu bera ma se ka ti thiam se lo chia ka mang e che ti sha te ro